Na de' nissengngi te makkeda malasai atinna, fazadahumullah. Jadi natambai tu Puang Allah Ta'ala lasana. Kan biasa tu engka tau ko tu mabbicara sempajang, bo, palena munri ase. Sabana nisseng maneng hakikatna sempajang, tapi mai pe de' nasempajang. Nakaya de' sempajang, ka wisseng-wisseng nasempajang. Kan banyak orang-orang kita dulu seperti aja, ente nasa de' sempajang, sebab wisseng-wisseng nasempajang. Seandainya ko wisseng-wisseng nasempajang, tidak sempajang, apa pura de' nasempajang Nabitta. Tapi magi pe justru Nabitta paling mega sempajanna. Boro-boro pi ajena paja massempajang. Seandainya, ya, ko nissengngi hakikatna sempajangnge tauwe, na de'na nassempajang. Ah, ini seperti inilah. Yazharunal iman wat tasdiq, dia menampakkan keimanannya dan seakan-akan napattongengi Nabitta. Iya. Wa yaquluna, dan dia mengatakan, "Inna lanajidu fi kitabina," kami telah mendapati dalam kitab-kitab kami, ya, na'tu wa sifatu, sifat-sifat, ya, dan ciri-ciri Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebabnya, Pak, dalam kitab-kitab terdahulu itu tercantum sifat dan namanya Nabitta. Iya. Kalau dalam kitab Taurat dikatakan, "Samaitukal mutawakkil, la fazzan wala galiza," bahwa Nabi akan turun di akhir zaman, namanya Al-Mutawakkil. Ya, dia tidak keras dan dia tidak bengis. Makanya, "Wa ma Muhammadun illa rasulun," ya, bahwa tiada Muhammad itu adalah rasul. Bapak Ibu yang saya muliakan. Ya. Dalam kitab Injil juga tertera namanya. Kata Isa, Nabiullah Isa alaihissalam, ya, "Sayati min ba'di ismu Ahmad." Bahwa akan datang seorang nabi di akhir zaman, namanya Ahmad. Ahmad, Muhammad, itu juga Bapak Ibu yang saya muliakan. Inilah yang melatar belakangi turunnya ayat ini, ayat-ayat tentang orang-orang munafik, menjelaskan sifat-sifat orang-orang munafik. Bapak Ibu yang saya muliakan. Kita bahas, memasuki pembahasannya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir. Di dalam Al-Quran itu, Pak Bu, coba diperhatikan kalau kita baca Al-Quran, itu sering diawali dengan waw. Fungsi waw itu dalam Al-Quran banyak. Ada kalanya waw itu berfungsi sebagai ibtida, mengawali kalimat. Ada kalanya waw itu menjadi, kalau di awal kalimat, menjadi sumpah. Contoh, wal asri. Ya. Wal asri itu kan sumpah. Allah bersumpah atas nama waktu. Wal laili. Demi malam. Allah bersumpah dengan malam. Jadi kadang waw di awal kalimat itu, di awal ayat menjadi wawul qasam, waw sumpah. Tapi pada ayat ini, wa minan nasi adalah waw ibtida. Waw yang berfungsi mengawali sebuah kalimat. Bapak Ibu yang saya muliakan. Lalu minan nas, min di sini maksudnya sebagian, bukan semua. Jadi untung Puang Allah Ta'ala makkeda hanya sebagian manusia yang mengatakan kami beriman kepada Allah, ya, dan hari kiamat, padahal sesungguhnya dia tidak beriman. Lalu Allah mengungkap di sini an-nas, saya kira juga saya sudah jelaskan bahwa an-nas itu berasal dari kata an-nasiyah. Jadi itu idi pe rupa tau, Pak Bu, paccakkalupa memang tokki. Karena aslinya manusia itu ada an-nasiyah, nisyan, pelupa. Jadi wajar, Pak Bu, itu dakwah harus berjalan terus. Tuli meki itu ipakainga tolinoe, Pak. Tuli meki ipakainga. Kapan berhenti dakwah, kapan suatu daerah tidak pernah ada dakwah, ya, penyampaian tentang agama atau majelis taklim, ketahui daerah itu akan gersang. Bapak Ibu yang saya muliakan. Jadi, idi tu rupa tauwe, tuli melo memang iparingerrang. Jangankan seminggu, bahkan setiap hari. Ya, kita harus selalu diingatkan. Tuli meki paringerrangi terru magai, nasaba iyaro idi coba cakkalupangi. Bisa jadi kita keluar dari majelis taklim ini, besok kita sudah lupa lagi. Ya, maka perlu kita diingatkan. Nah, makanya itu Allah memanggil manusia itu sebagai seorang yang pelupa. Ya, dan sebagian manusia. Ya. Man yaqulu amanna billah. Engka makkada, "Mateppe mokki dia ku Puang Allah Ta'ala. Wa bil yaumil akhir," enrengnge esso ri munri. Ya. Ini ucapannya orang munafik. Ya. Lalu Allah menjawab dalam ayat ini, "Wa ma hum bimu'minin." "Wa ma hum bimu'minin." Padahal dia tidak beriman. Jadi setelah Allah mengungkapkan ucapannya orang munafik, makkada, "Amoje tu idi mateppe tokki okko Puang Allah Ta'ala sibawa esso ri munrinna." Allah menjawab ucapan ini dengan potongan ayat, "Wa ma hum bimu'minin." Pura de' namateppe, naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang saya muliakan. Ya. Magi na de' namateppe. Maka pada ayat selanjutnya menjelaskan, iya mpe de' namateppe, Pak Bu, "Yukhadi'unallaha wallazina amanu." Dia menipu Allah dan orang-orang beriman. Ampe nakkeda Puang Allah, de' namateppe. Alena mi makkada. Dia tipu dirinya sendiri. Alena mi makkada, mateppeki, nakkeda Puang Allah, "Yukhadi'unallaha wallazina amanu." Melo sitongeng-tongenna kalabui Puang Allah Ta'ala sibawa tau mateppe'e. Ya, nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma yakhda'una illa anfusahum." Pura de' nakalasiangngi kecuali alena nakalasiang. "Wa ma yakhda'una," de'gaga tau natipu nakalasiang, illa anfusahum, kecuali alena sendiri. Ada kebiasa siji selletta, Pak Bu. Alena kalasiang alena. Ini kisah nyata, ini ada seseorang narapi wettu Juma, dio mappabbaju, massongko, rapa songkona, nabicca sujadana lo masigi. Lettui tengnga laleng, aga napau? Takkaboroi. Pada de' tong nalo majjuma. Nakkeda kalasiangngi Puang Allah Ta'ala, naseng ro kapang meka lo majjuma. Pada de' melo lo majjuma. Coba bayangkan. Nasengngi nakalasiang Puang Allah Ta'ala, pada de' lo majjuma. Iya naseng Puang Allah Ta'ala. Wah, iya, alena nakalasiang illa anfusahum, wa ma yakhda'una illa anfusahum. Alena tu nakalasiang. Tania Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka tau de' namelo mabbere jama, nakkeda ukalasiang Puang Allah Ta'ala. Naseng kapang meka mabbere jama, alena nakalasiang. Lo kalasiangngi Puang Allah Ta'ala, de' umelo massempajang. Alena nakalasiang. Wa ma yakhda'una illa anfusahum. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma yasy'urun." Pada de' tu narasakan makkeda alena nakalasiang. Ini yang banyak, Bapak Ibu yang saya muliakan. Alena kena kalasiang alena. Genna waramparana sipassakkareng de' nassakke. Nakkeda ukalasiangngi Puang Allah Ta'ala, naseng kapang meka massakke. De' apa melo, alena nakalasiang. Wa ma yasy'urun. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, de' mitu narasakan. Bapak Ibu, ini yang banyak di antara kita, Pak. Yasengngi ko de' naipigau agamana Puang Allah Ta'ala, rugi Puang, de' nakurangi kebesaranna Puang Allah Ta'ala. De' nakurangi kemuliaanna Puang Allah Ta'ala. De' nakurangi kerajaanna Puang Allah Ta'ala. Apa biasa menaka? De' nakurangi kekuasaanna Puang Allah Ta'ala. Makkeda gammaki ko de' wassempajang, kurangi ro kapang kekuasaanna Puang. Tidak, tidak ada pengaruhnya, Bapak Ibu semua. Wa ma hum yasy'urun. De' narasakangngi makkeda alena nakalasiang. Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakum. Kenapa memiliki sifat seperti ini? Nakkeda Puang Allah Ta'ala dalam lanjutan ayat, "Fi qulubihim maradun," nasaba malasai atinna. Saya kira saya sudah jelaskan kemarin tentang apa itu kalbu, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya, ku malasai atie, na de' nissengngi te makkeda malasai atinna, fazadahumullah. Jadi natambai tu Puang Allah Ta'ala lasana. Iya, ko engka tau malasa, na de' gaga usahana mabbura, Bapak Ibu yang saya muliakan, maka dia tertambah penyakitnya. Ini biasa, iya ko tau malasa-malasa fisik tau, tappa masitta dottoro. Tapi malasa jiwa tau, atinna malasa, de' nengka napikkiriki. Makkeda iya ko ati malasa, jiwa malasa engka pabburana. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaun wa rahmatul lil mu'minin. Al-Quran obatnya, Bapak Ibu yang saya muliakan. Kembali ke Al-Quran. Makanya banyak saudara-saudara kita malasa kasi atinna, tidak pernah mendapatkan ketenangan, lele kajokka-jokka, berwisata ke sana kemari, ya, demi untuk mencari ketenangan. Padahal engka ketenangan nataro Puang Allah Ta'ala, "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." Bapak Ibu yang saya muliakan, banyak saudara-saudara kita mega dina, ya, tetapi malasa atinna, de' pada paham. Apa tandanya malasa atinna? Tidak memiliki ketenangan. De' nengka natennang jiwana. Ya. Sehingga dia cari tempat-tempat wisata ke sana kemari, bahkan ada yang ke luar negeri untuk mencari ketenangan, justru bisa jadi tattamba mi lasanna ati, Bapak Ibu. Fazadahumullah. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Kalau ada orang yang sakit hatinya lalu dia tidak obati, Bapak Ibu yang saya muliakan, fazadahumullah. Fa ini fa li ta'qib. Ya. Maka Allah akan menambah penyakit hatinya. Walahum azabun alimun bima kanu yaksibun. Ini sudah jelas. Dan dia akan mendapat azab yang pedih apa yang mereka dustakan. Bapak Ibu yang saya muliakan. Sininna teman-teman lebih kengke hadere, saya kira ini dua ayat kita kaji pada malam hari ini, bahwa kita ketahui orang-orang munafik itu ada kaitannya dengan hatinya, Bapak Ibu yang saya muliakan, adalah mereka memiliki penyakit hati, maka kalau dia tidak mampu mengobati, fazadahumullahu marada, maka Allah menambahkan penyakit hatinya sehingga dia tidak mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kedua ayat ini bisa memberikan kita inspirasi dan kita bisa amalkan sehingga kita berada pada jalan yang terbaik.